oksijen sigara filan. Uçuyor yıldızlara müptezel bayan. Harmanım, baba nerede çarşafım? Gördüğüm bu paketler benim dermanım. Hoppa yavaşça açıldı fermanım. Sakın kaçma buraya gel la kezbanım. Adana çocuğu aga şehrimin delisi. Olay büyük kardeş mevzu kendisi. Plakası 41 kurgum üstünde. Yazmak için yine yuttun bence. Hey torbacı bana versene borç. Olmaz lan valla malları peşin satıyoruz. Bu yüzden babamın cüzdanını çalıyoruz. Akşam olunca dayak yemeye başlıyoruz. Ben yazınca mı neşemiz yerinde. Siz ayrı tripte bense düşüşte. Halis görüyorum ben bu sahnede. Kaç paket sigara bitti lan o kahvelerde. Kapı yutmayınca dönmüyor teperi. Tribe sıkma beni, sikerim beni. Gidin Ecan abinize selam söyleyin. Tahtını sikiyorum ben de böyleyim. Demiş Adana merkezin Bu çarşamba işler de yiyor bana. Kimden yaptı alıntı. O şişko melekleri ona söylüyorum.